Með sæl. Við ætlum í þessum fyrirlestri að fjalla abstract data types, eða það sem á íslensku kallast hugræn gagnatök. Nú, ef við byrjum á því að skilgreina hvað hugræn gagnatök eru og til þess að við gera það þá skilgreinum við fyrst hvað er gagnatag. Já, gagnatag. Það samanstendur af safni af gildum ásamt einhverju mengi af svona grunn aðgerðum sem að skilgreindar eru á gildunum. Þannig að ef við ímyndum okkur til dæmis integer gagnatagið sem er reyndar það sem kallast grunntag í C++, innbyggt tag, þá tilheyrir því gagnatagi ákveðið svona safnagildum sem að integer getur tekið ásamt einhverju mengi af aðgerðum sem hægt er að beita á þessi gildi, eins og til dæmis að leggja saman, að draga frá, að margfalda, að deila og svo framvegis. Þá er það spurningin, ef að þetta er gagnatag, þetta er skilgreiningin á gagnatagi, hvað er þá hugrænt gagnatag eða abstract data type? Já, það er þá eitthvað er hugrænt gagnatag ef að forritarar sem að nota tagið hafa ekki aðgang að því hvernig gildin eða aðgerðnar er útfærðar í gagnataginu. Þannig ef að forritarinn hefur ekki aðgang að því hvernig útfærsla gagnatagsins á sér stað, þá erum að ræða hugrænt gagnatag eða abstract data type. Nú, og þetta leiður okkur auðvitað að klösum vegna þess að hugræn gagnatög og klasar eru í sjálfu sér náskild hugtök. En þó gildir það ekki að hugræn gagnatag sé, eða klasi sé sjálfkrafa hugræn gagnatag. Þannig að til þess að skilgreina klasa þannig að hann sé hugrænt gagnatag, þá þarf einmitt að hafa lýsinguna á því hvernig tagið er notað af forritara, hafa hana sérstaka, þá þarf að hafa lýsinguna aðskilda, lýsinguna á því hvernig eigi að nota gagnatagið, hafa hana aðskilda útfærslunni, frá útfærslunni. Þetta er grundvallar atriðið. Nú, hvað þýðir það? Það þýðir raunverulega það að maður hefur allar meðlimabreytunar private til þess að sá sem að noti viðkomandi gagnatagið, viðkomandi klasa, hafi ekki beinan aðgang af þessum meðlimabreytum. Aðgerðir sem að forritarinn þarf að geta notað ætti að vera public. Föllin sem að forrit sem notandi gagnatagsins þarf að nota ætti að vera public. Það þarf að koma algjörlega fram hvernig á að nota þessar public aðgerðir, þar að segja hvaða viðföng á að senda inn í föllin og það þarf að vera vel kommenterað hvað falli tekur við og hverju það skilar. Og síðan eru hjálparföll sem að klasi notar ættu þá að vera private. Það er að segja hjálparföll sem að ekki eru nauðsilegar fyrir notendur klasans að kalla á. Þau ættu þá að vera private. Nú síðan er talað ADT skil eða ADT interface. Og hvað er það? Já, skilin segja okkur einmitt nákvæmlega hvernig á að nota hugræna gagnatagið í forriti. Og skilin samanstanda þá af public meðlimaföllunum og þessum kommentum hvernig að nota föllin. Og þetta er mikilvægur punktur hér. Skilin eru raunverulega allt það sem að forritari þarf til að nota hugræna gagnatagið í sínu eigin forriti. Þannig að skilin eru einmitt public meðlimaföllin og kommentir sem fylgja þeim. Þannig að ef maður hugsar það,
ef maður ætla sér að nota hugrænt gagnatag, þá á maður eingöngu að þurfa að kalla á eða nota public meðlumaföllin. Public meðlumaföllin eru raunverulega þær aðgerðir sem hægt að framkvæma á gagnatæginu. Og það allt sem maður á að þurfa að nota. Nú, hvað þá með útfæsluna? Já, útfæslan náttúrulega það sem að segi til hvernig viðkomandi aðgerðir eða viðkomandi gagnatag er útfært í C++. Og það eitthvað sem að notandi gagnatagsins þarf ekki að hafa aðgang að. En útfæslan sjálf, hún samastendur þá af private hlutum í klasanum og það er að segja eins og private meðlima breytum og skilgreiningu á public og private meðlimaföllunum. Það útfæslan sjálf. Við sjáum hérna munin að skilin samanstenda af raunverulega yfirlýsingu á public meðlimaföllunum og kommentunum sem tilheyra því en útfæslan er hvernig prívat meðlumabreyturnar líta út til dæmis af hvaða tagið þar eru og síðan forritskóðin fyrir public og private meðlumaföllin. Og auðvitað þurfum við útfæsluna til þess að geta keyrt forrit af því það þarf jú að þýða útfæsluna yfir í vélamál. En útfæslan ekki nauðsynleg til þess að við getum notað gagnatagið í okkar eigin forriti þar að segja þegar við skrifum forritið okkar. Hvort sem við notum það í main fallin okkar eða í einhverju öðru falli sem ekki hluti af gagnatæginu sjálfu eða hluti af klasanum. Nú, hver þá kosturinn við það að búa til abstract data type eða hugrann gagnatag? Jú, það eins og við höfum svo sem farið yfir áður að ef að við breytum útfæslunni á hugrann gagnatæginu okkar þá hefur það ekki í för með sér breytingu á forriti sem að notar gagnatagið. Ef að gagnatagið á annað borð hugrænt gagnatag, abstract data type, þá hefur breyting á útfæslunu ekki það í för með sér að við þurfum að breyta forritun okkar. Annað kostur sá að með því að nota hugrænt gagnatag, þá einfaldar að brjóta verkefni upp eða forritu upp á milli forritara. Vegna þess að til dæmis gæti einn eða fleiri forritarar verið að skrifa klasan fyrir hugræna gagnatagið en aðrir, einn eða fleiri, gæti verið að skrifa forritskóða sem að notar hugræna gagnatagið. Þannig að við getum sagt sem svo að ef við skrifum og notum svona hugræna gagnatag þá erum við raunverulega að brjóta vandamál, forritunar vandamál upp í smærri vandamál. Það er að segja, svona top-down design eins og við höfum verið að svo oft komið inn á í námskeiðinu. Nú, við skulum taka hérna dæmi og höldum áfram með þetta dæmi okkar um bankareikningin og sýnum hvernig við getum litið á bankareikningin sem hugrænt gagnatag og þessi útgáfu sem við sjáum núna er í sjálfu sér mjög lík þeirri útgáfu sem við sáum áður af bankakantklasanum. Síðasta útgáfa sem var í Display 10.6, hún var reyndar einnig hugrænt gagnatag, en nú ætlum við að sjá aðra útgáfu, aðra raunverulega útfæslu af bankakant sem að sýnir þá einmitt að það þarf ekki að breyta því forriti sem að notar hugræna gagnatagið þó við breytum útfæslunum sjálfri. Og í þessari útgáfu af bankakánt þá eru gögnin geymd í þremur meðlumabreytum. Það er að segja, það er dollarahluti, það er sentluti og það er vaxtahluti. Og í þessari útgáfu þá er vaxtahlutin geymdur sem fraction. Það er að segja að tala á bilinu 0 til 1. Meðan að í útgáfunni sem við skoðum síðast þá var talan geymd sem prósentutalan á bilinu 0 til 100. Ef við aðeins stökkum í gömlu útgáfuna sem var útgáfa 10.6
og skoðum yfirlýsinguna á klasanum, þá sjáum við til dæmis hérna í private hlutanum að hér er double balance og double interest rate. Það er að segja balansinn hér inni heldur bæði dollar og cent og interest rate var hérna að tala frá 0 til 100. Nú erum við að segja það að við erum að búa til nýja útgáfu þar sem að account balance geymist í tveimur tölum, tveimur integarbreytum, annars vegar dollar og hins vegar cent. En athugið að public hlutin á klasa yfirlýsingunni er óbreytt á milli display 10.7 og 10.6. Og það er einmitt kosturinn við abstract data type að ef við breytum útfærslunni þá hefur það ekki nauðsynlega för með sér breytingar á þeim forritum sem að nota klasan og hvernig nota utanakomandi forrit klasan okkar? Jú, þeir nota það með því að nota public hlutan. En við skulum skoða hérna 10.7. Þetta er sérst mikilvægi punkturinn. Notice that the public members of bank account look and behave exactly the same as in display 10.6. Public hlutin er í sjálfu sér óbreyttur, hann haga sér eins. Við erum með þessa smiði hérna, þrjá smiði, eitt sem tekur þrjú viðföng að þrjá parametra, annar tekur tvö og þetta er þessi svokallega sjálfgefnismiður sem tekur ekkert viðfang. Við erum með update fallið okkar sem að bætir við einu ári af vöxtum við upphæðina. Við erum með tvö get föll hérna, annars vegar get balance og hins vegar get rate og þetta er það sem við vorum líka með áður. Og síðan erum við með output fall sem skrifar út stöðun á reikningunum okkar út á þennan ströym hérna. Nú sjáum við hér í private hlutanum að við erum með int dollars og int cents part og double interest rate. Þannig að munurinn sá núna að í staðan fyrir að vera með eina integratölu sem var eina doppultölu, sjáum við hér, hér er í display 10.6, double balance, þá erum við núna með int dollars part og int cents part. Þannig að af einhverjum ástæðum getum við ímyndum okkur að hönnuður þessa klasa, þessa hugræna gagnatags, hefur ákveðið að breyta útfærslunni og hafa tvær integertölur í staðið fyrir eina dobbultölu fyrir balansin. Nú, síðan eru tvö hjálpaföll hérna sem eru private, double fraction, sem að breytir prósentutölu yfir í fraction, til dæmis fraksjón á 50,3 verður 0,503 og svo í hinn áttina double percent sem breytir fraksjón tölu yfir í prósentu tölu. Tölu á bilinu 0,1 yfir í tölu á bilinu 0 til 100. Nú, ef við skoðum hérna meinfallið, þá sjáum við það að það hefur ekkert breyst. Og það er einmitt grundvallaratrið. Fallið sem að notar hugræna gagnatæði okkar, það breytist ekki neitt. Þrátt fyrir það að við séum að breyta útfærslu á klasanum. Síðan ef við skoðum einstök meðlemaföll, þá erum við til dæmis með smiðin hérna sem að tekur þrjá parametra. Útfærslan þar hefur aðeins breyst vegna þess að núna setjum við dollarahlutan sem kemur inn í breytun okkar dollarspart og sentlutan inn í meðlemabreytuna sentspart. Og rate sem að kom hér inn sem tala á bilinu 0 til 100, við köllum hérna á fraction meðlemafalli okkar sem er private meðlemafall og breytum rate yfir í tölu á milli 0 til 1 og það er það sem fer inn í interest rate. Ef við berum þetta saman við smiðin eins og hann leit út áður, þá er það bankaccount smiðurinn sem tók þrjá parametra. Það sem hann gerði áður, hann tók dollara upphæðina sem kom inn og lagði við 0,01 sinnum cents og það varð balansinn. Af því að þá var balansinn allur geymdur í einni doppul tölu. Og rate sem kom inn sem var tala á bilinu 0 til 1, fyrir ekki 0 til 100, var bara geymt beint í interstate. Þannig interstate var tala sem var á bilinu 0 til 100. En núna erum við semst að breyta útfærslunni í smiðnum. Og takið eftir að þessi breyting hefur engin áhrif á meinfallið. Meinfallið notar þennan smið í
Care. Account 1 er sama sem bankaccount. 999,99,5,5. Hérna er verið að nota þrjú viðföng og það er kallað á þennan hérna smið. En við þurftum ekkert að breyta þessu meinfæll okkar. Þóttum við breytum útfæslunu hér. Nú sambarlegt er gert hérna í smið sem tekur tvö viðföng og hér er búið að breyta sjálfgefna smiðum sem notar munið uppafstillingar málskipan hér. Í stað þess að þessi kóði sé inni í meginmálunum þá er hægt að setja það hérna sem inni í uppafstillingu. Við fórum yfir það síðast. Nú, uppfæslu eða update fallið okkar sem á að uppfæra balansinn það hefur þá breyst þess að ef við skoðum hvernig það leit út áður áður þá einfallega að uppfærða balansi þannig að það lagði vextina áfallna vexti við höfustólinn þannig að það kallaði það fraction af interest rate sem gaf tölu á bilinu 0 til 1 margfaldaði sínum balansin og lagði þá vaxta tölu við balansin. Núna það aðeins flóknari vegna þess að við erum búin að skipta balansinum upp í dollar og cent. Þannig að fyrst kallað hér á balans sem að get balans meðlumafall sem að skila balansnum. Hvað gerir það? Jú, það skila dollars part plus 0,01 sinum cents part og leggur síðan við interest rate, því interest rate er á bilinu 0 til 1, það þarf ekki að kalla fraction hann á undan, leggur vextina við balansin til að fá út balansin og skipti síðan balansnum upp í dollarapart og centpart með því að nota flórfallið. Síðan er raunverulega ein breytingi viðbót hérna í output fallin okkar, þar sem að ef við skoðum hvernig það leit út áður þá vísaði það beint í meðlum að breytuna balance og interest rate hér en núna er balance ekki til hjá okkur sem sérstök meðlum að breyta þannig að í staðinn köllum við á fall sem heitir get balance sem vorum að skoða á hann sem skila raunverulega balansnum í form einna tölu þar að segja dollari hlutin plus 0,01 sinum cents hlutin og get rate skila hreinlega bara vaxta prósentunni sem tölu á bilinu 0 til 100 þannig að hér er kallað á percent sem að breytir tölunni úr því að vera að tala á bilinu 0 til 1 yfir í tölu á bilinu 0 til 100 þannig að eftir þessa breytingu hjá okkur þá hagar output fallið sem er public fall það hagar sér nákvæmlega eins og það gerði þannig að notandinn verður ekki varfið neina breytingu og hann þarf ekki að breyta meinfællinu sínu sem að notar outputfallið. Og það er akkur að þetta sem við vorum að tala um hugræn gagnatög, að breyting á útfæslu, eins og vissulega á sér stað eins og hérna í outputfallinu, hafi ekki för með sér breytingu á þeim kóða sem að notar klasan eða hugræna gagnatægið. Þetta er grundvallar atriðið. Nú hvað er það þá sem við þurfum að gera í tengslu við skilin þegar við erum að breyta svona skilgreining og klasa? Til þess að sjá til þess að utanakomandi forrit þurfum við ekki breytingar við. Já, við megum ekki breyta yfirlýsingun á public member föllum. Ef við breytum yfirlýsingunni, munið að það, þegar við erum að tala um yfirlýsingar, þá erum við að tala um þegar verið er að lýsa yfir gagnatæginu eins og hér, klasanum klass bankaccount, hérna koma yfirlýsingar það verið að lýsa því yfir að það er til hérna smiður sem að tekur þrjá parametra það verið að lýsa því hér yfir að til að sé til annars smiður sem tekur tvo parametra það verið að lýsa því yfir að það sé til fall sem myndi get balance sem tekur enga parametra og skilar dobbeltölu og svo framvegis, þetta eru yfirlýsingarnar
Við megum þá ekki breyta þessum yfirlýsingum. Akkur ekki. Vegna þess að ef við breytum þeim, þá þurfum við að breyta því forriti sem að nýti sér klasan. Vegna þess að forriti sem að nýti sér klasan, eða þetta hugræna gagnatag, það nýtir sér hann með því að nota public föllin. Og ef við breytum yfirlýsingunum public föllunum, nú þá þurfum við augljóslega að breyta klasanum, breyta forritunum sem að nota klasan. Þannig að þetta er grundvallaratriði. Við megum ekki breyta yfirlýsingunum public meðlumaföllunum. Við getum hins vegar breytt útfæslunni eða skilgreiningunni á public memberföllunum. Dæmum það var ymmitt það sem við gerðum Nú, þarna hitti ég nú ekki á rétta staðinn. Við erum að komast aftur á það sem við vorum. Hér, ég verið að fara hérna, rétta leið, hérna og hér. Sko, output fallið hérna í bank account, þetta er public meðlumegafall, við breyttum skilgreiningu þess eða útfæslu þess með því að til dæmis að setja hérna inn kalla á meðlumaföllin get balance og get rate. Það í lagi vegna þess að við erum ekki búin að breyta yfirlýsingunni, við breytum því ekki hvernig kallað á þetta fall. Nú síðan getum við breytt prívat meðlumaföllunum. Við getum bætt við nýju meðlumafalli, við getum hent út, við getum breytt þeim vegna þess að utanákomandi forrit kallar ekki á prívat meðlumafall. Þannig að það mun augljóslega ekki hafa neina áhrif á þann sem að notar gagnatægið okkar. Og við sáum dæmi um þetta í skilgreiningunni á nýju útgáfuna af bank account þar sem við til dæmis bættum við meðlumafalli sem heitir percent. Það fall var ekki til í display 10.6 og það hefði engin áhrif á, því, á það hvernig bankakount var notað. Hafði ekki fyrir með sér neina breytingar á, á meinfallinu. Nú síðan er þetta hugtak information hiding eða upplýsingahöld sem við erum búin að nefna hans oft. Og við höfum talað það til dæmis í því samingi að það sé að þegar við notum information hiding þá erum við til dæmis að skrifa föll þannig að það sé hægt að nota þau eins og svarta kassa. Það er að segja að sá sem hann notar föllin, hann þurfi ekki að vita hvernig þau eru útferð. Heldur getur bara Ef hann veit hvernig hann var að kalla á þau og hvað þau gera, þá er það nægjalegt. Nú, hugræn gagnatög, þau útfæra ymmitt upplýsingahöld vegna þess að skilin er umvel allt sem að maður þarfnast þess að nota hugræna gagnatægið. Þar kemur ymmitt fram hvernig á að kalla á viðkomandi aðgerð og hvað aðgerðin gerir ef að hún er hérna, kommenturðu vel. Útfæsluhlutin af hugræna gagnatæginu er ekki nauðsynlegur til þess að vita hvernig hann nota gagnatæðið. Og útfæsluhlutin á sjálfum meðlima breytunum eða gildunum sjálfum er heldur ekki nauðsynleg til þess að vita hvernig ég að nota hugræna gagnatæðið. Þannig að það má einmitt segja að hugræn gagnatög útfæra hreinlega upplýsingahöld.